uansuknai risa rwmani bisingtwi. Twiwi borokno chubanani bagwi koyo. Tabuk chati mwswngnani thangwi tongo, chwng jotono yapha khorok laiyano. Aboni loge loge no Folk Music College ni swrwngnai swrwngnaijwk rok borok tangsa rwchabwi khna rwano. Tabuk West Zone ni player rok bai sinimung nai tongo, chini tinini o pandani achukphang eba khe president, chini borom gwnang Honorable EM Sports and Youth Affairs, TTADC, Mwchang Suhel Debbarma, bini loge tongo chini borom gwnang Honorable MDC Mwchang Ganesh Debbarma, tai PO Sports, TTADC Omordeep Debbarma, tai sub zonal chairman rok, tai official zonal ayang Khowai ni jotono borokno kha kaham yapharwi. आज क्रिकेट का फाइनल है। हम लोग ने स्पोर्ट्स को बहुत हमने परस्यू किया है और बहुत जल्द खुमुलुंग स्टेडियम में पूरा एस्ट्रोटर्फ लगाया जाएगा। अगले आने वाले दिन में हम लोग इसमें एक world class astroturf भी लगाना चाह रहे हैं। हमारा एक विश है कि हम अपने तिपरासा यूथ को मार्शल आर्ट्स हो, स्पोर्ट्स हो, क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, जिम्नास्ट हो, उसमें ज़्यादा प्रोत्साहन करें। मैं ये भी चाहता हूँ कि आने वाले दिन में एक तिपरासा कॉमनवेल्थ गेम्स में, आप जैसे मणिपुर में हो रहा है, वेट लिफ्टिंग हो, आप एथलेटिक्स हो, बॉक्सिंग हो, एक तिपरासा भी आने वाले दिन में एक इंडिया के लिए एक ओलंपिक मेडल लेके आए। तो इसके लिए स्पोर्ट्स को प्रमोट करना चाहिए। And I am very happy that आज क्रिकेट हो रहा है, फुटबॉल हुआ है और दूसरे स्पोर्ट्स भी होना चाहिए। बुबागरा, पहले तो फुटबॉल लेकिन मैंने यहाँ में एम्फेसिस दिया कि एक सिंथेटिक एस्ट्रोटर्फ भी आए, क्योंकि यहाँ में ग्राउंड कंडीशंस को इम्प्रूव करना चाहिए। तो इसके लिए हम लोग एक world class astroturf यहाँ में लगाएंगे और यहाँ में स्पोर्ट्स खेलने के लिए बहुत अच्छा होगा। और स्पोर्ट्स मिनिस्टर से आप पूछ सकते हैं कि आने वाले दिन में, स्पेशली विंटर्स में, कौन सी स्पोर्टिंग एक्टिविटीज़ को हम लोग प्रमोट करेंगे। लेकिन पर्सनली मैं चाहता हूँ कि UFC, kick boxing, martial arts भी प्रमोट किया जाए। उससे हमारे विमेन भी अपना सेल्फ डिफेंस सीखेंगे और हमारा यूथ जो पहले से हमारे पास जिसका एनर्जी है, वो भी फिट रहेगा, ड्रग्स के खिलाफ फाइट करेगा और अपने आप को स्वस्थ भी रखेगा। और of course football तो है ही, ये वर्ल्ड कप का सीज़न है, आने वाले 2-3 महीने के अंदर वर्ल्ड कप भी है, world cup fever सब जगह में रहेगा और हमारा यहाँ भी एक फुटबॉल टूर्नामेंट फिर से होगा। Again, that's my favourite sport, तो इसके लिए Thank you. Thank you. Bodol dolnwi tongo. Dolsa hwnkhe West Zone ni bodol tei dolsa hwnkhe chini Khowai Zone ni bodol. Hwnkhe tini o dolni bisingo jeba khoroksa kwplai wngnai, jeba khoroksa kechengnai. Abo bai kunu kha baithai kwrwi, je kwrwng bini kwrwngno phunugwi borok tini prize, mane first prize mannai, second tongnai, chini tei khoroksa chennai. Haibano kunu kha baithai kwrwi, chwng chini o thwngmani bisingtwi thansa khe thwnglaimani bisingtwi thansani phan mannai tei kaham samung, kaham tongmung, sak kaham, kha kaham, tong kaham tei lam kaham sogwinai, aboni bagwi tini chini youth rokno jagruk khaina bagwi, kaham lama sotonani bagwi tini TTADC naharmung, tini bubagrani uansukmani bisingtwi tini chwng omo hai khe kaisa tournament chengkha tei future o teibo kaham kwrwi chengna bagwi chini TTADC habang chaitugwi tongo. Sports and Youth Affairs bedek tei chini Honorable CM, Honorable Deputy CM, Honorable EMs tei Honorable MDCs je jotto chini zonal ni Honorable Chairman, Honorable Chairman sub zonal ni jotto leaders rok miliwi tini omo hai khe tini success khlaina thangwi tongo. Aboni bagwi jotono haino hai tini dolnwi no kha kaham yapharwi tini ani o kok samani bongni bagwi wishes janagwi. Hambai. Thangnai to TFL chengjaknai. TFL ni yagulo chwng teibo uansugwi tongo, bwskango chwng thwngmung hapharo teibo kwrak khlai soton tubui chini sikla chwrangno teibo kaham khlai chwng drugs ni hoite kasui chwng teibo khom khom khe sakno swnamnani bagwi, chobani bagwi, tiyar wngnani bagwi, sakni career ni bagwi swnamnani bagwi. Hambai. Chwng tini oro TTADC tei organize by Sport Youth Affair ni bwkhaktwi je kaisa tini Tripura Cricket League Knockout T20 chalu khlaijakha. Ah jaga o puila sub zonal level khela thwngkha. Ah jaga o chwng chini Basaibari sub zonal kwplai wngkha. Kwplai wngkha chwng aboni yagulo da chwng oro koi jun ni wngwi chwng oro bataina phai chwng semi tei quarter thwngwi chwng tini final thwngna thwngnai. Hwnkhe ang oro puilano hambai ma yapharo chini players rok jara thwngkwrwng rok thwngwi tini Khowai zonal ni wngwi tini borok oro batainai. Borok team manager chini Ujjayanta, chini team coach tongo Prosmit, borokno bo hambai yapharo tei chini jara official chini Disu Babu ni joto hai chubai tongnai rok. Borokno belai belai hambai ma yapharo. Chwng specially jara thwngkwrwng rok, borokno ang kha bai khuk bai lamsogo, borokni o hai thwngkwrwng thwngmungno nugwi jara chini nai tongnai lukurok, chini Tripura hasteo tongnai chini Tiprasa rok teibo thwngkwrwngni bisingtwi bumung khainani wngthun, borok teibo kaham khe borokni thwngmungno nugwi teibo thwngmungni bisingtwibo chini sinimung chwng manwi mano. Amo hai borok jate swrwngnani wngthun, abono ang koinai. Obo hai ma tong je tini hai ni salo je final match o thwngnani bwkhak thang tongmani bagwi. Belai tongthokjak, chwng puila omo hai T20 league o cricket Tripura hasteo chini ADC haphang ni toroftwi puila omo hai tournament cholima o chwng tini final thwngna thangwi tongkha, belai tongthokjak chwng hai. Jilani rok hinwi le kha da, kha o de tong? Ha? GD1 ni rok hinwi le kha o de tong? GD1 hinwi to chwng kha khai no chwng tini, jehetu chwng aro sub zonal level bo kwplai wngkha, semi bo, quarter bo kwplai wngkha to, chini thwngkwrwng bo belai thwngkwrwng hinwi kha khaio, chwng bo o thwngkwrwng no ekdin chwng GD1 hinwi kha khaio.